warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasiban anzar wal bushra wa anzala 'alaihi al-kitaba al-mustabina hudan li ulil albab wal dhikra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan u'adduha li liqa'ihi duhra. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arfa'ul bariyatil qadra. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين فسبح بحمد ربك إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. وقال أيضا إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وقال أيضا
at-taibu minadz-dzanbi kama la dzanba lahu. Shadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyarul hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpahan rahmat serta inayahnya kita masih diberikan nikmat iman sehat wal afiat, sehingga kita diberikan istita'ah, kemampuan untuk dapat melaksanakan ibadah salat Jumat di masjid yang mulia ini. Salawat dan iring salam kita haturkan kehadiran junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan umatnya. Mudah-mudahan kita termasuk umat beliau kelak di yaumil qiyamah. Kita akan mendapatkan syafaatul uzma dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah hadirin, sebentar lagi mungkin pada hitungan hari kita akan masuk bulan suci Ramadan, yaitu bulan yang diistilahkan dengan Sayyidus Syuhur, Syahrul Ramadan. Penghulunya segala bulan-bulan itu adalah bulan suci Ramadan. Maka orang yang mengambil keuntungan di bulan suci Ramadan, ia akan senantiasa berharap kepada Allah. Di antaranya adalah mendapatkan ampunan dan juga meraih kebahagiaan dengan cara bertaubat. Di antara fase Ramadan itu ada yang namanya fase maghfirah, yaitu ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Fase maghfirah ini hampir dipastikan manusia yang berada di bulan suci Ramadan setelah ia keluar dari Ramadan kama waladatu ummuh, sebagaimana orang tersebut baru saja dilahirkan, karena dosa-dosanya dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah, kalau kita perhatikan di dalam Asmaul Husna, Allah memiliki nama terkait tentang bahwa Allah itu Maha Pengampun, cukup lebih banyak dibandingkan daripada yang lainnya. Allah memiliki sifat ataupun Asmaul Husna Al-Ghafur, Al-Ghaffar, At-Tawwab, Ar-Rahim, yang menunjukkan bahwa Allah itu sangat memberikan ampunan kepada hamba-hambanya, dan itu masuk dalam sigat mubalaghah. At-Tawwab, Allah Maha menerima taubat. Al-Ghaffar, Al-Ghafur, Allah Maha mengampuni dosa-dosa hambanya. Ada satu riwayat jamaah, ketika Rasulullah ditanya kepada beliau dari sahabatnya, ya Rasulullah, apakah orang yang ketika dia melakukan perbuatan dosa, jika dia meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala akan diterima? Kata Rasulullah, iya, akan diterima. Ya Rasulullah, dosanya sebesar gunung, masih diampuni oleh Allah. Ya Allah, dosanya sebesar bumi dan langit, bahkan alam semesta ini, masih diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala selagi ia tidak musyrik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Rasulullah, ia pernah mencuri, ia pernah berzina. Rasulullah menjawab, wa in zana wa in saraqa. Sekalipun ia pernah berzina, ia pernah mencuri, jika ia bertaubat kepada Allah, tubu taubatan nasuha, bertaubat kepada Allah dengan taubat yang benar-benar, maka Allah akan memberikan taubatnya kepada hambanya. Ditambah lagi di bulan suci Ramadan, jamaah sekalian, yang begitu luar biasa ampunan Allah Subhanahu wa taala. Seorang imam yang bernama Syihabuddin Al-Qailubi, ketika ia menjelaskan tentang ayat Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin,
Allah cinta kepada orang-orang yang taubat, dan Allah cinta kepada orang-orang yang mensucikan dirinya. Sampai dalam karangannya ia bertanya, di dalam pertanyaannya itu, lebih afdal mana orang yang bertaubat dibandingkan dengan orang mu'allaf? Maka ternyata jawabannya adalah lebih afdal orang yang bertaubat dibandingkan mu'allaf. Apa sebabnya? Kata beliau, waktu orang Islam melakukan kemaksiatan dibandingkan orang yang tadinya belum masuk ke agama Islam, dia melakukan dosa. Dua-duanya melakukan dosa, tapi yang satu belum arifum billah, dia belum kenal Allah. Tapi yang orang yang bertobat itu, ia kenal Allah. Ketika orang itu masuk Islam, Allah berikan dia posisi yang luar biasa, seperti bayi yang baru terlahir karena masuk ke dalam agama Islam. Ternyata orang yang taubat menduduki posisi yuhibbu, Allah mencintai. Baru kenal dengan cinta tentu saja berbeda jamaah. Maka jika kita benar-benar bertaubat kepada Allah, hati tidak akan membawa kegelisahan. Dalam istilah dosa, kadang dalam bahasa Arab digunakan kata zanbun, jamaknya zunubun. Kadang menggunakan kata ismun, dua-duanya artinya dosa. Sehingga apa itu dosa? Mahaka fi nafsika, sesuatu yang merisaukan di dalam diri kamu. Jangan dikira orang yang berbuat maksiat dan tertawa-tawa hatinya tenang. Jangan dikira orang yang menangis ketika bertobat hatinya gelisah. Justru kebahagiaan itu ada di dalam ketika kita iktiraf, yakin bahwa kita berbuat dosa kepada Allah, lalu yakin juga dosa kita diterima, diberikan taubat oleh Allah Subhanahu wa taala. Taubat kita diterima oleh Allah. Maka secara umum jemaah, Rasulullah pun bersabda, kullu ibni Adam khata'un. Setiap anak Adam pasti melakukan kesalahan, kecuali Nabi dan Rasul, karena dia maksum. Entah dia orang awam, entah orang yang alim, atau apa saja, selagi dia bukan Nabi dan Rasul, dia pasti melakukan kesalahan. Wa khairul khata'in at-tawabun. Sebaik-baik daripada kesalahan itu adalah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah, dosa yang besar akan hilang dengan istighfar. Dosa yang kecil akan dibiarkan bertumpuk-tumpuk, akan menjadi besar. Mal kabair ma'al istighfar, mal saghair ma'al istimrar. Tidak ada dosa yang besar kecuali digempur dengan istighfar. Dan tidak ada dosa yang kecil kalau terus ditumpuk-tumpuk menjadi besar juga. Kiai Haji Gus Baha pernah berkata, hendaklah kita melazimkan baca doa di akhir surat Al-Baqarah. Rabbana la tu'akhidna inna zina aw akhtana. Maka kesalahan kita, baik itu secara alfanya kita ataupun sengajanya kita, insya Allah akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan menjelang Ramadan ini dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan puncaknya pada saat Ramadan benar-benar kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita akan mendapatkan gelar faizin, orang-orang yang bahagia dan beruntung. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah alladzi amarna bittihadi wal intisami bihamdillahi al-matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة من رب العالمين واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وقال تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وارض اللهم عنا عن بقية الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر الإسلام والمسلمين وفلسطين وأعلِ كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. From now you'll share all your joys, through hardship support each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's pray.